asa toktong huingot hami na hehe do hami muse sian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namate. Amen. Maret dehita sian buket deho 425 sada. Tangihon hamuma pati ni debata di bagasan mingguon. Imana tersurat di Filipi 4 ayat 4 dohot 5. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhani. Hulahi madok. Marlas ni roha mahamu. Paboton hamuma habasaron muna tu salut halak. Donok do Tuhani. Songoni masahat na atong rak mangidugugu mahita tutuhan debata laho mangulahon hobbar tupatiki ali Tuhan debata say parguguy mahami mangulahon na hobbar tupatimi. Amen. Mared dehita siya buked deho 410 itu asada 2. Tatopo tima dosata tuadopan ni tuhatta. Tapo bema rohatta martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolo martangiang tuho. Dada mangasahon hati koran nami na mangasahon asin roham na gudangido. Saya si maroham mida sadok bangsonami. Saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami asamuba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amen. Tabi gema baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Roma hamu tuahu
asa mangolu tod dimuna ninna Tuhan Jehova tung sura dosa muna songon abit bunga dadap botardo bahenokku songon itak nak perara songon abit hasubba gabe songon hapas domse hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede hita siap bukede hopa rasin 50 tulet tul. Tabigema hatani debata turupku di hari mingguon imana tersurat di Josua Sada ayat 5 sahatu ayat walu. Josua Sada ayat 5 sahatu ayat walu. Jalata jahama marsikat soring. Da ngadong manang ise na manahan jongjong di jolom saliling ho mangulu. Songon padonganiku di si Musa dongaku ho dang tagamon pasobokku manang tadi konokku ho. Firmat nodim jala marsi hohot ai ikon hodo marbagi tanoon bahen partalian di bangsoon nahuri hon itu lehonoku tu nasida. Asal pir todim jala marsi hohot situtu mengaradoti dohot patupahon hobartu sude patik akan natinonahon ni si Musa na posoki tuho ngunang manibil ho sian itu siamun manang tuhabirang asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalaka unang meret buku ni patikon sian pamanganmu. Saya pikir-pikiri mai arian dohot porngit. Asa di radoti ho, jala di patupaho, hombar sude na tersurat di bagasani. Asa marutung ho liaka dalanmu, jala marmulia di palonmu. Ima sahatna, mertua do akan natumangihon hatan di debata, jala nau peopsa. Amen. Maradahita sian bukwede 25 asada dohok 2. Oh
tahatidakkon maha persiautai songon nahina tidakkon ni dongata saha persiao di sadok portibion rap mahita madok au persea di debata Jahoba ido ama pergugu na suhatudusan na tumopalangit dohot tano au persea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siato di perbadia andorak so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal doibana di hau pinor silang na tuat du banua toru di tanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pergogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au persea di todi porbadia jala dong sada huria na badia huria topan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu do sogo daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Jubilate 25 April 2020 sada. Topik Minggu, mengoloi persuruan ni Tuhani, manang menuruti perintah Tuhan. Sada, perhalado pensiun, manang purna bakti. Di hari Minggu sadario tanggal 25 April 2020 sada di perminggu pukul 10 WIB patu paon ni huriatta do pelepasan tu inang situa Delvi boru na 70 sian wilayah 5 na pensiun sian haparlahala doon. Duksidung jamita papungulu pelea tujolo dohita di perminggu manogot arian dohok botari. Tapasaha ma peleani silasni rohatta. Mardomu tu acara ramatama pinabotoho tusude parhalado dohok perwakilan ni dewan dohok seksi asaria rohatta madohoti acara ramatamai. Tiktingomma laos gabe udangan dihita. Jala buah-buah papungu pelian da perjolo langsung do tolu katong sekaligus. 2. Padidion nabadia. Patu paudo di huriat tahun padidion nabadia tuaka yanakon huriata di hari Minggu tanggal 2 Mei 2020 sada di permingguan pukul 10 WIB. Perguruan dohok pendaftaran di hari Kamis 20 April 2020 sada pukul 10 WIB. Asa dibuat surat pengantar sian penatua wilayah, fotokopi akte nikah dohok fotokopi akte lahir. Tolu, jadwal perayaan hari Hananai Tuhan Yesus Kristus dohot hari Pentakosta boi mata jaha di warta jemaat nadong dihita. Pinangido tu sude ruas asa parsidoho di perayaan. 4. Pertangyangan wilayah. A. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 30 April 2020 sada ima wilayah 10 pitu. Asa retamaro tu gereja. Jala pinangido ma asa sude hita ruas menghiutor pertangyangan ini di bagas tabe secara live streaming. B. Jadwal pertangyangan wilayah boi mata jaha di tikting nadong dihita. 5. Gerakan Rp1.000 melunasi hutang HKBP ke dana pensiun HKBP. Sada sesuai surat dari Eporus HKBP tanggal 1 April 2020 sada nomor 307 garis C04 garis 3 garis 2020 sada tentang permohonan bantuan untuk pelunasan hutang HKBP ke dana pensiun HKBP.
Untuk itu diharapkan agar semua warga jemaat HKBP memberi perhatian dan dukungan melalui gerakan Rp1.000. 2. Pelaksanaan gerakan Rp1.000 dengan cara sebagai berikut. A. Mengirimkan langsung ke rekening Bank Mandiri dana pensiun nomor rekening 10700777724. B. Bantuan dapat diberikan ke situa wilayah, kemudian oleh Bendahara Huria akan ditransfer ke rekening di atas. C. Memberikan sumbangan ke kotak sumbangan yang disediakan di pintu gereja. D. Melalui QR kode dana pensiun HKBP yang di warta jemaat. Dimohon dukungan jemaat untuk gerakan Rp1.000 tersebut. Keenam, Dewan-Dewan. 61 Dewan Koinonia. 611 Seksi Perempuan. Dalam rangka Parheheon Perempuan akan diadakan bakti sosial di hari Kamis tanggal 29 April 2021 pukul 10.04 WIB di lingkungan gereja. B. Jadwal sermon punguan perempuan dohot inahanna bulan Mei 1 Juni 2021 boy mata jaha di warta jemaat narong dihita. Onom sada 2 seksi Naposebulung. Sermon Naposebulung di Patupa di Ganup hari Sabtu mulai pukul 10 WIB maringanan di ruang ibadah. Pinangido tusude Naposebulung asa parsidohot di sermoni. Tiktingon ma nagabe undangan. Onom sada tolu seksi remaja. Seksi remaja Patupahon kelas remaja secara Zoom di Ganup hari Minggu pukul jam sia satu jam 10 WIB. Pinangido tusude remaja na berusia 10 tolu 117 tahun asa parsidohot di kelas Jumi. Onom sada opat seksi lansia. Seksi lansia naik Patupahon sermon lansia di hari Rabu tanggal 5 Mei 2021 pukul 10 WIB maringanan di ruang serbaguna gereja. Pinangido tusude lansia asa parsidohot di sermoni. Onom 2 Dewan Merturia. Onom 2 sada seksi sending. Di Patupa seksi sending do namar tangiang marhite tim 2 di Ganup hari Senin pukul 10 sia WIB. Pinangido turuas ni Huriatta asa parsidohot di tim 2 na pinatupa ni seksi sending ni Huriatta. Nomor 7 Panitia Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. A. Buku sejarah 50 tahun HKBP Pasar Minggu nomor judul Mutihan Arga ima ni Patupa ni Panitia Jubileum boy mata jalo tu situa wilayah tabe. B. Dilampirkan data final dana spontanitas lelang ucapan selamat silua wilayah dan simpatisan. Nomor 8 nomor bagas walu sada tikting perjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason mah Yanto Stefan Tampubolon, anak niap mata Jan Peter Tampubolon nahinan, tubuh ni inata kami boru simarmata, Jalan Kaca Jendela 2, 01 03 nomor 20, Rawajati Pasar Minggu, wilayah Sia. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot Oroanna, Diana Ariani Boru Hutapea, Boru Niamata, Luhut Demas Hutapea nahinan, tubuh ni inata Rita Rosmawati Boru Siregar. Alamat Kebagusan Wates RT Sia 5 RW 4 Kebagusan. Ruas ni HKBP Serengseng Sawa, Resort Serengseng Sawa. Pamasu-masuon Patupau di hari Sabtu tanggal 8 Mei 2021 pukul sia WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Di pasu-pasu tuhata ma sakap pardonga saripeon nasida. Sia ruas nama ulang tahun.
tu sude ruas na marulang tahun di bagasa saminggon mulai sia tanggal 25 April saha tu tanggal 1 Mei 2020 sada boy ma tajaha di warta jemaat na adong dihita. Sude parhalado ni huriatta HKBP Pasar Minggu pasahaton selamat ulang tahun ma dihamu sude ruas ni huriatta. Hata ni depata di nama ulang tahun imah, hormatilah ayahmu dan ibumu supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Keluaran 20 ayat 12. Nomor 10, jadwal pemakaian ruang serbaguna boy mata jaha di tikting nadong dihita. Tikting nasoji naon dohot parhepengon ni huriatta boy mata jaha di tikting naong di parade huriatta. Songoni ma tikting dihita di bagasan saminggon. Maredde mahita sian buku edde 710 sia ayat sada do selanjutnya. Tapa punguma peleata na pertama. Nama John inuto
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli
jamita di minggu sadarion di minggu jubilate dienet sa surat ni sada Johannes bidutulu mamukasyan ayat 10 sia torus tu ayat 24 alai alamasira rainan turpukon dak tarsirang sian ayat 10 alu hujahama sian ayat 10 alu torus tu ayat 24 songonom mahatan itu hatta tapai huti hukma diakka bibil tabi hamu akanaha unang mahatata dohot dilatta makka holongi naeng mamarhite-hite pabahenan dohot hasitongan disima boto otta pabuas yan hasitongak kita jala tapapos rohatta di juluna molo di solsoli rohatta hita ubbal gado de batasian rohatta jala di boto saluhuna hamu akahaholongan molo so di solsoli rohatta hita marhiras ni roha dohita maradupon debata jadi manangaha peta pangido jalota dosian ibana ala taraduti patikna jadi taula lomoni rohana odo patikna naing porsea hita digowarni anakna Yesus Kristus huhu masih hakolongan songon naung tinonahon nai tuhita siraduti patikna ido namian di bagasan ibana jala debata di bagasan ibana jala sianoddo taboto naung mian ibana di bagasan kita sian todii nani lehon nai tuhita ima sahat ni turpuki Rian itu hatta hama kadongan saha porsiaun secara ilmu biologis kamanginang tubuh manusia digerakkan oleh seluruh organ-organ tubuh manusia secara yang kelihatan secara materi punya hati yang bergerak dengan fungsinya punya tangan punya mata, punya kaki, punya usus besar dan kecil, punya otak besar dan kecil, seluruh organ tubuh kita ini. Tubuh dapat bergerak oleh organ-organnya dan berfungsi sesuai dengan fungsinya masing-masing. Imamolo secara ilmu biologi jala memang sian pamatak tahun ini sudah menjadi mukjizat yang luar biasa yang selalu harus disyukuri ayat sugari dak sempurna pabain ni debata di pamatang ni zolmon tadok mazorupani si malolong taya teh mulu seri zulu seri pudi isi do perangonna manang saya berzuro hatu zulu binereng hapene pudiong ngaholan namai mata betul-betul Tuhan itu luar biasa dan ajaib ajaib benar anugerah benar dong edetai amazing grace manang paton balik saya ada Pak Zulu talapak ngai saya ada tu pudi
So dia memerdele nih. Renggang-renggang kok kan, dan ada tujuan nah. Yaitu secara ilmu fisik, secara ilmu tubuh. Alaihamo kamang do taminang adong do silehon-lehon ni debata betul-betul dia bukan materi yang tidak kelihatan, tidak dapat dilihat, dan dia tidak punya seperti bisa usus tadi mata. Dia punya benda yang dapat kelihatan, tetapi yang sebenarnya tanpa itu manusia tidak dapat bergerak. Anong do dilihat tu hatai daktor di do pedidok anggotor di siya mula ni mula na mulo tazaha di sada musa sada torus satu sada musa dua bidu dua ayat 10 itu do saterus na di panopam itu hatai roh itu sejak Allah tu sejak awal Tuhan telah memberikannya ay di do di panopam ni dung di topa zolmai di gana zolmai dungi dio butsum ma hosa hangulua siya bubung ni igung na dungi martod di na mangulu manasidaninna. Sejak awal Tuhan telah memberikan roh dalam hidup manusia. Alayaronggo asing nih, dan inilah yang paling berfungsi dan berperan di tengah-tengah hidup kita ini. Mahira-hira ibu Tuhamui. Naking ngawdok toding ay lihat debatay semula na. Ima mabek kita marhosa mangulu bui merdelek kita bui butuk kita mangan adok siwiunon bui adong pat bui merdeleni bisa semuanya. Mahira-hira boto hamu muse ada satu pemberian Tuhan Allah, dan tanpa ini kita tidak bisa dibedakan apakah kita ini manusia atau sama dengan ciptaan yang lain, yaitu hati nurani. Sunai disis mulu di hata gurik dakai dar rohaun dang berujud alai mulu suadong roha di zolma hidup bain naronggo akaparpad divisu madok hati itu, hati nurani itu songo suruh-suruhan ni debata menggerakkan otak manusia, menggerakkan tindakan manusia, dan itulah yang membedakan kita sebagai manusia yang cerdas dari seluruh ciptaan lainnya. Hidup bemolodang denggap pangalahoni zolma tuis pangalakan ape pakatahatayon ape sektora haru tahiro di hitani nang delbia betul lo na orang roha netorin na betul lo na orang roha setu sini pandok ngahatain na seboto hasil lehonun na iya jadi noeng zaman on udang go segorang roha gudanggo si boto roha gudang nalam roha-roha ujungnya si buan rohana anggoro si buan rohani taburu be bulu si buan rohana dang denggan alain bulu si buan rohani si buan parto dion ulido yato. Hati inilah yang membedakan kita sebagai manusia yang cukup cerdas. Makanya orang ilmuwan harus selalu mencari keseimbangan yang disebut dengan kecerdasan emosional, kecerdasan spiritual, dan kecerdasan intelektual. Dia harus memiliki keseimbangan yang berimbang di tengah-tengah hidup ini. Kalau tidak, salah dotorus perjalanan ningguluan. Aidon wang namar porangi di kita. Lakwape boto kamu semuruk-murukmu na tua mata tidak danak semarah-marahnya kita, hati kita pasti tahu salah.
Ida tahe di motor hatai do ama pemurukku dau ala saya terus mertakang saya tahu saya salah, hati saya pasti bergerak, aduh salah doa salah, tapi terus dilakukan oleh kemampuan hatak kangon di pikiran ini. Itulah yang tidak seimbang kecerdasan intelektual dan spiritual itu. Hati selalu tahu yang baik. Sunai dises itu adalah pemberian Allah. Hati itu betul-betul mengetahui mana yang baik dan mana yang tidak baik dalam hidup kita ini. Ikon akuata dia kamanginang. Ikon adok sadatik kidihamu mardok. Tahe. Waduh, ate salah do memang pasti doa dong bisa ada partikian na songoni di hita. Ya do ralamu songoni kainang. Ya do. Bulu narong betok tahilala songoni nang materasa do. Pasti berkelahi kita dengan orang lain atau bertindak kita dengan orang lain, pasti ada satu waktu kita berpikir saya salah. Itulah gerak hati sunaidisis. Maka dongan ditaringoti diturpuk sadarion soal roha sasitong na merbutser do turpukon di parhehe niya kazaran-azaran na palsu hira-hira abab paduahon dung mardalap pamaritahonon di barita nauli. Orang-orang Kristen yang terjebak dengan kemampuan berpikir yang disebut dengan aliran gnostisisme itu, yang mengandalkan pengetahuan, bahkan dakolanido be di pudini toradonggo musena ginoranna doketisme, dokein, yang menganggap dan berpikir selalu tentang kepribadian Yesus Kristus itu tidak benar-benar Tuhan, bahwa dia adalah hanya bayang-bayang, dokein. Bahkan di budian nyari muse tubuh maka tafsiran dohot kitab-kitab adong kitab Judas, adong kitab Barabas do akalan na asing, karena tidak lagi digerakkan oleh hati nurani yang benar, tetapi beranjaskan pengetahuan yang disebut gnosis dan doketisme. Gabe mago ma pangajaran na sasitongna, mago manang hapor siaw na sasitongna. Ketika hati nurani yang tadi itu hilang, didodoni pengetahuan do parbinotoani, gabe magoma nang pola hidup di hapor siaw niya kahalak Kristen akka naparzului ido na naing rataan ni Apostel Johannes marhiti jamitaon. Unang mago panggorani zolma didok ibana ma kita adalah orang-orang yang telah dibenarkan oleh Kristus. Bulu di hati Indonesia lebih jelas do didok akamanginang kita adalah telah dibenarkan oleh Tuhan dan hidup dan berasal dari kebenaran itu oleh Yesus Kristus. Diulak ko si Yohanes si asamula nasida mangatusi pola hidup songon akan aporsea bahwa kita itu telah dibenarkan oleh Kristus dan berasal dari kebenaran itu. Diulak ko ni asamula gorata kamanginang unang mago rohani zolmai nang mangulu di bagasan hasit tongan na pinatupani Tuhan di bata di bagasan Yesus Kristus. Mulong amago rohani zolmak kamanginang, mulong amago hati itu sunai desis seperti yang saya katakan tadi. Kalau kita terjebak dalam hanya pengetahuan dan kemampuan kita memahami segala sesuatu, namar Tuhan oppe keliru do keliru. Iman kita juga bisa terganggu, bisa. Diratai Apostel Yohanes on basket di do ibana molo tapaduru hita nok tubu jalan miat di bakasa songon na pinasitong ide bata mananga hape na pinangidomu jalom muna do ditangyang muna ninna ibana molo diraruti hamu pati nga molo diulak kamu masih holongan tarzalo hamu do na pinangidomuna siap Tuhane nuaing perjulu hodol hom masih jamiton.
Molo dipodani Raja Saloma kamanginang bidua pak ayat 27. Molo lihat Indonesia hidup gisi sonon. Jagalah hatimu dengan kewaspadaan, karena dari situlah terpancar ujungnya. Hati Indonesia, jagalah hatimu dengan kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Molo di hatabatak sian saluhut si jagauni gumudang majaga roham ai sianido ruar mual jadi dang perilaku atau wajah yang menawan, yang cantik, yang indah dangi anggotonggo bohi tadi rasuki songon Kristen da Barzuli di rasuki aliran mengandalkan kemampuan kita, otak kita dan lain-lain sebagainya. Itu yang menonjol dengan dong sehingga doa porsiaun. Tapi hati nurani yang kita anggap adalah dia adalah malaikat Tuhan yang bekerja, yang menggerakkan, mengetahui yang baik dan yang jahat, jagalah, karena dari situlah terpancar kehidupan. Sianido ruar mual hanguluan. Kalau dalam bahasa Indonesia khotbah ini emang inang, jika kita sadar dalam hati itu menggerakkan kita menuduh diri kita. Sianiba botota tumibbo do debata siak kita. Lebih tinggi Tuhan dari kita. Ya wibaku suku kau naking. Ya do dihilalahamu, dituduhamu, terdakwa dirimu, hamu sendiri menjadi hakim tu dirimu. Kalau tidak itu bisa terjadi dalam hidup kita inang, natanggak bomolo turpukod dah mengikut tafsiran itu turpukod berarti kita menganggap kita itu lebih tinggi dari Tuhan. Tapi kalau kita menganggap bahwa kita menuduh kita sebagai terdakwa, kita salah. Itulah alam sadar yang benar. Didok manghiton apostol Yohanes, sianima taboto natumibbodo Tuhani siak kita. Tumibbo tu hatai siak kita. Alem bolodakah kita merasa terdakwa, kita menuduh diri kita bersalah, menghiut terbokon dos mahita makilala hidup kita ini jangankan berimbang, tentu merasa lebih tinggi dari Tuhan itu sendiri. Jadi subi mazuhita hidup bak senidok denggado bagak ngulut tahun rupat tahun denggan kudinggad dotong bagak gue persasak nih inang dilpion na ng pensiun ini bagak cantik bagak lo hita sudi apalagi kamu parupuar ramu lo merminggu kamu sedia gudang mabiayamu lo merminggu asa bagak auraon pigal lapis badak munaking asa tarpabiring-birik kamu kini ini sipata ulu ngapaliling-lilik ku binireng merhubas toy matay Tuhanin naroa nama ulo na may nang merdadi bando perjulu at si roa niya kay na taon naroa so ni wak kamangat aiba maridi yes pakai si patuan borhat dauk pala pinikiran julu bayano jo celak nyon badak nyon nga gabing-gabingon dak pala pinikiran ni las doroha mamirek kamu kay nanami so ni las bahidu dah dang ngamat tadang lomoroha baga inat tanah aduk kama kamame negijang adong lomorohamu roainat tamu badang adong dah isi ya mata bulu lomorohana roainat tanah mamana somotad be alai husukuk kamu akkai nai unak si tegang-tegang merminggu husukuk kamu akkai nai lomoro rohamu ganteng amat tamu baik itu dah sutung tuamat tanihala ibarat kamu ganteng kali bapak itu ya nak tuamat tidak kayak ganteng salah doi iya kan mana kami amau rupani cantik kali ya dia inangi itu indah bulu ama medok soni itu inat tanihala ngatong masalah denggaddo uliru pardurona kamanginang denggan saruba doi bulu tabireng bunga itu bagak do bunga ni derek kamu bagak do dah
Ya. Bagak indah. Alai sia-sia do sudah bagak rupa durun cantik-cantik anggodang bagak roha sia-sia doi sarupa doi ta jabutta marupane di jabutta tabain songono na sebagak tabain songono na sesezuk tapa bainon ayang gue lembar beda jabui jangan lapatan nih mana ada artinya itu ai tabai songoni pernak-pernik tasuani tumbuhan asawado sejuk indah asri alai tang bergunai anggolan na berbeda itu pangisi di jabui tumago ni terbolok ko nih nang bergunai karena apa? Dari hati itulah terpancar suasana aura kehidupan yang baik. Jika hati itu penuh dengan kedamaian, cinta kasih seperti apa yang dikatakan Yohanes dalam khotbah ini, gabetubu holong ni roha sian roha nasitongi di sido dari dama aura na dengan setong-atongan ngulu ni hapor sihaon. Dia apostol Yohanes ingot tamuma nakturo hita sa kasitongani ay nakpehehe lam dikuasai parbinoto at zolma di par do akalan nasing ngai ingot tamuma naksega hapor siamo alani hamajuon ni parbinotoan ayang gudi jamani ngamar poratak adong ilmu filsafat adong ilmu songonon sehingga merusak tatanan pola kehidupan kerohanian gabi pola do riguario ni akaparpuda haliluon mulo neng pabaga sumuan nom sesami tahun sahamu mulak tadi pagi juga saya mendengar khotbah Mang Tio luar biasa iman nom sebigi hamu di parhehe ni aka ajaran-ajaran na menyesatkan tapi di dogma marhite turpu komuse ingot tamu mah nung nga di bagasan tubuh di bagasan kasih tongan di Tuhan Yesus Kristus kita. Oleh sebab itu setiap orang hidup badidok di enet turpukot di minggu jubilate marulup-ulup tu debata alabwa nauk pinasitong jalan nauk tubuh siak kasih tongan di debata do kita harus menjadi orang-orang yang hidup dalam kebenaran Tuhan itu sendiri yang menguasai hati dan pikirannya sebagai orang-orang yang telah dibenarkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Ciunak saya tahu be dikuasai pikiran do parbinotoan portibion jalekot dohita mabaritahoni di tonga-tonga di portibion hasit tongan nauk pinasitongi Yesus Kristus garirok matema ni minggu sadarion mangului parsuruan ni Tuhani melakukan asa sudah mangaradoti holong ni roha sudah mangaradoti pati ngadianguluanon alabwa adong roha nasay paulak kok kita tulaon nadinggan sadarion borhat pensiun situata pigatang tahay ng 20 no mate mulu 20 no sa sitong nga ngekomar pesta perakyak kita na 25 biasanya kana mamulus dope di panggulaon sanga 25 tahun sa dipatuba dulu pertanyaan pesta perak ala jarang doa apalagi hamu situa bolas masa kerja sampai 25 ke atas ala gabe situa pe kadang ngajulo tibo-tibo umurna ay jarang go maul nuang ririto boy na poso situa tua ni di Pulau Batam akan boru duli-duli ngatibu masa di si tua duli-duli dok na berbaju anggori Batam alai na maulad do mangalului si tua melo poso niririt binereng sumarru pani takup parrohaun na kasoni do mangaririt si tua tahe jului wereng dora alai do tonani si Musa
dulu hamu masa tonga-tonga ni bangsoi akana patas marroha akana songonon ninna na maula do tariri citua mulo poso alasan na hama biasana alasan na agileng-geleng ko dana konen na diririk musedong balga-balga dana hi ngakka kuliah ngakka SMP idok kamu se abu wira amang inangate ningon pas parborak ni tanggungan ini ay ngamangin na olo tahin naroha duk sae tanggungan nai sudi borak muse manobot nung abu wira inangate ay ngasohok be di badak danai ngatamak be ama muse do kalusna i babe beno namang ay gabi auro paroro takapahopon na i masusah na magalu situ yang go bepigan wa kuriat tahulat sere do situ na sa wilayah termasuk amuate le tinggal manut salu situ urung wilayahnya entah berapa ada lagi 3 wilayah itu yang cuman 1 orang ya enggak mungkin lah 1 orang 1 wilayah situ hamuna hidup bangga terapon lebih bagus silang kona dong sian huria Efesus masuk tu huria Galatia terpaksa harus bisa perkawinan silang dalam pelayanan oleh tema di Tuhani mulubui pensiun inangate sebetulnya alarang apa liling go piau marhubas lungud do baru aku pensiun situ di Ilfio pribadi dah sungguh padita wasa kalau marah siti rota kabar halado dang napola gabi curhat tau senjami tau liadong do si lehon napatut ikut tiruon di naon perjulu lamam makatai aku tadu ya teh laman dang portu takas do huida dihanguluon dihita dua tong HKBP situa mulu di GKP pena tua do idok nasi pente dihita ST sian hata santa dihalakan PNT pena tua nina songon nokta parsiajari tikilirling pena tua itu berasal dari kata presbuteros mulu dihata batak napina tua na tua asa molo posope sahalak parhalaru ko gabi na tua do pena tua jadi idok ban bukan soal usia ukurannya tidak ai Paulus tu Timotius didok ibana di unang huro hani halak mangidah wala posoho inna hari kotom manamat zahai hirulah dalam kepenatuan itu songot situa si Timotius adong gue di nangon dang topu huida takoto lana 3 bulan 2 huida dah laima pengalamakku na singkat tiruan marai ditinggal hotu hita dungi dihanguluhod dosong KKBP ibana HKBP kan tergubur ang kopi hita batak itu tahe mayoritas do hita batak saya labok do inangom makatai molo di ruang lingkup mai amang saya narutu ibato ale molo mar teleponi nango pribadi manang padua-dua iba pasupang horas itu inda rutu iba amang tahe Tuhan naro sahalah si tua-tua udah jadi bargo main nang dina pensiunon teh ba biasa dui lungud do pasti rohamu hami belum do rohanami alai belum tentu hami boi pensiun congok kamu bah apalagi pendidikan waingon las dorak kornatari roamang pendeta sitar utasoit nantan presa KBB ubereng sampai udok adong pendeta zos marutasoit natari yang gikuro ahibat mabuang ngamang ini ku dergos dobe alan waing rata-rata pendeta denggu 60 dobe dak sahab pensiun ngadi
dibarengi dengan berbagai penyakit. Jadi mulai teh masih sehat inang pensiun teh. Iya. Itu tuhamu paparanna ingot tamu mak mari suanggo inangot songo situa molorang dohot tampung paparanna mar pangalahon songo pangalahon situa. Anggu tegas doro honokku. Unang banggamu madok mama saya dulu sintua di HKP Pasar Minggu itu gereja yang besar itu, yang tinggi itu, itulah gereja paling cantik di Jakarta. Di situ dulu mamaku sintua. Jangan bangga menceritakan itu. Kalau dak tahanguluhon hasit tuon nai doh podana. Iro nang bangga hita mabigi barita kamanginang. Hutad daru paditaan, hutad dapat di tahun, hutad daru si girbet rumondang, kompak wow tu si tu sude akka perberita na terberita. HP Jesus na zinami tahun nai dak kya diingot. Jesus tung banggamu. Ay burot to ngalani bagak ngi Pasar Minggu kan tampilan na di ida. Jadi ya mamaku dulu, wah sintua di gereja yang cantik itu di Jakarta Selatan ini to ngalaibana mungkin dangi sobem sih kan. Itulah gereja paling indah. Dibuka ibana mo saya sersing ibana ini di sini dulu mamaku nih. Saya bangga ibana. HP saya diperjuzian ibana, ipaturu-turu ibana, bangga salah. Salah. Banggalah nanti. Ido honokku tuhamu keluarga. Hanguluhok kamu ma tema ni minggu di dok go mangului parsuron ni Tuhan ini nggak diulahon inangoni 26 tahun bukan waktu yang singkat 20 alai hanguluk kamu ma pasu-pasu do leonon ni Tuhan itu hamu bulu mangulu hamu di bakasan tangyang nai dohok na pinadahon nai tuhamu di pasu-pasu Tuhan tama naksit tua nami nalaho pensiun sedarion martang yang naita lezahu bari patama nami nabarha bangsa di Banua Gijang oleh tarohanami di Tuhan nama makulingi hanguluan nami di panggorani rohanami asahu botohami nasala manangidak kami nong manibil manangidak kami ala buido di palidak lidak portibion nang akka parabinotoan ni portibion nang haporsiaon nami songon na diadopan ni akka halak Kristen na para zului ala ni parhehe ni akka ilmu pengetahuan na meragam-ragam gabi mago rohana Tuhan nang hapor siaon na buy nang lipi nuaeng merkite akka apostel mi disungguli asa suamu se naok sumuang songo jolma naong pinasitong doganu akka napor siai asa diida jala ditangihon panggora ni rohanabi diboto maduk dirina nunga sala asa tarida matuham molo didok nunga ditudu dirina sala dipatuduhonido pangakuon natumibodo debata sian dirina juk do Tuhan masai nang dihame mago panggora ni rohai ala digosa-gosa pikiran dohot hamalon ni pikiran ni hami di partiburak ni kudang ni parbinotoan ni gabe mago Tuhan partodion sian rohanami ajari mahami Tuhan mamakke rohanami laho pauliuliho parsauran nami tuho mangaraduti holong songon naung hinaholongan mohame doho mangaraduti patikmu songon na pinangiduni hatam serion asalas doho tami mabaritahuni mangului parsuruammo di tonga-tonga ning ulu nami las rohanami Tuhan di parsauran nami sedarion dinaik parbohraton nami Tuhan ina nami situa Delvia boru napi 70 pensiun sian habar haladuni saliling mangulu hami Tuhan anggo pangulauni paniddangiuni dang na pensiun siak kami holan sian pakkubasion ke organisasi do
nama cohot alaniali Tuhan toktong ma dongane inaname samergugo di hatu tuaonna boy dope mabarita berita nauli markite-kite na boy bainonna tuak kadongan na humaliang songonina nga manami Tuhan namang tajulu dang boy rapami marsaor Tuhan di minggu sadarion alani dihagalion niya kapamatang pardagingon ni subuhi perapami Tuhan dohot amanami di ingananon rap dohamin waing memuji do pasang poko makalatson ulaw las niroha sadarion paso-paso amanami asa toktong di bagasan hahi pason dohot las niroha sudi Tuhan ruas ni huriam tangyak konon nami do sanggia toktong di bagasan padongan yommo pangaramot yommo sudia ka pergumulan nami porsedo hami Tuhan donganammo hami di sudi perdalanan ni hanguluan namion sudi ruas ni huriam na marulang tahun sa mingguan sian sadarion satu di tanggal sada ono plopat halak ali Tuhan paingot tunasida tuhami nang moru dosa tahun bohal nami di Portibion ganup jupang ari hatu tubuh nami nung ngamoru tiki nami mangulahun nadinggan ailam zonok kami partikian nami di Portibion alani asa madok mau liate tuado pammo ala diliak kodo pe partikian laho mangulahun akau laun nadinggan di bagasan paranggulion nami asa gabelas ni roha dia kaganuk na marulang tahun manidangi pabahinammo dohok mangulahon lomoni roham sudinak pakubesyon nami di huriamon homa Tuhan na patau hok kami na maragugui hok kami sabui hula hok kami Tuhan sudi akau laun na maragami di tonga-tonga ni huriam marsangak matuhang warmo ala Kristus Jesus Tuhan nami amen tapasahak makkamanginang sian las nirohatta di parbui ni pakubasiam ni naposona markite hite napasahat topakta pilihan tujulu Tuhan
masuk mahita tu acara paporhaton na pensiun inang sintua Delvia Boruna Pitupulu marede mahita nomor 202 non di nalawaya onom roman non tu Zulu mangadopon padita inang Boruna Pitupulu marede mahita. Kadongan na pungunuaing di bagas joroni to hatta ita ida do nuaing di tonga-tongat na jongjong nuaing di zuluon ima inang situa Delvia Boruna Pitupulu nunga digohi nasida pangulaun nasida di huriatta na matsohok manasida nuaing sian pangulaun nasida di huriai alani tamado pasahatotta hamolateon ni rohatta tutuhatta nang madongani jala marguguihon huhud patauhon nasida salilengon laho mangulahon tohonan nasahat tu nasida aku nii unedo pasahatota mauliate nang tu nasida naung makkalujahon jala makarocoton mangulahon tohonan nasida di tonga-tongani huriatta alani i paborhatota manasida nuaeng laho pensiun hamudongan nami parhalado situa Delvia Boruna Pitupulu hobartu aturan doh peraturan ni hauria Kristen Batak Protestan nunga diguhi hamu pajuun nasahat tu hamu marhubas di huriatta nama dok mauliate du huriaon tu tohatta napatauhon hamu marhubas tu tohonan nasahat tu hamu nunga diguhi hamu napi nadat tomuna di nama jalo tohonani di pasahat hamudo na pinangido ni tohatta na madok sahat ula tohonami na tamado hamalatehonon ni huriatta nang siala pangulaw muna na salilingon di jolo ni tohatta ang giap parbuhi ni na hinubasam muna gabi pilihan na hutsus jala mabuan paso-paso tu hagagadda ni na porsea dohot hatutugu ni haporseaon diakka na hinobasam muna alani sulihita ruas ni huriaon jongjong mahita martangiang tu tohatta ali di bata nagok asidot holong ni roha naso tardudu doho mangasahon halong ni rohami dohami rotu adopamu pasahaton hamalateon ni rohanami siala pangurupyommu di naposomon saliling di pararhomak kubasi di huriami nungasah diula ulaon na pinasahami saibay marapos parbuin ni pakubasion nasida na salilingon patugu haporsiaon nakpakirimon ni ruas ni huriam tuhanguluan na saliling-liling na
nang naposope nang marhubas na salilingon jalamau kasadario pensium manasida sianulauni sai ramoti manasida palas marohana sida toktong pahi pas mapamatangna lawadai hinauli nitikki sidalanan nasida dope sai tugu-tugu jala ramoti naposomon dia ka ari-ari ni hatuaun nasida asa manaili tuho aisian horo haroron ni hadameon las dohot sonang ni roha di bagasa tod di porbadia pasu-pasu make keluarga nang akasisolho nasida asarap mangulupon jala makkamolatehon pasu-pasu najinalo nasida sianho aku ni marpamuati maroham dinasa hagalion dohot hahurangan ni dongan namion dinasa ulaon do pakkubasion saliling di pangulaon nasida sai samai ala ni holong ni roham pinuji mahoali Tuhan Yesus rudi saliling ililingna amen hudul mahuria pasuk mared dehita daw sok daw misina Bagaimana surat pensiun nasida zinahaun ni sekretaris Huria Surat keputusan dan ketetapan Pendeta HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu nomor 01 /HKBP PSM /PEN /4 Romawi /2021 tentang pensiun situa menimbang pelaksanaan aturan peraturan HKBP mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga memperhatikan sermon Parhalado HKBP Pasar Minggu tanggal 31 Maret 2021 menetapkan bahwa semenjak hari ini Minggu tanggal 25 April 2021 Situa Delvia Boru Napitupulu pensiun dari pelayanan sebagai majelis di HKBP. Demikianlah surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan dan apabila ada kekeliruan akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 25 April 2021, Pendeta Resort HKBP Pasar Minggu, Pendeta Sobok Simanjuntak STH MM. Riwayat pelayanan sebagai situa di HKBP Pasar Minggu. Nama Situa Delvia Boru Napitupulu, tempat tanggal lahir Porsea 17 Desember 1955, tanggal baptis 4 Maret 1957, tanggal sidi 29 September 1968, tanggal menikah 30 Agustus 1974 di Gereja HKBP Karnolong. Nama suami Panangaran Hutajulu. Nama anak yang pertama, Pati Nandini Boru Hutajulu, menikah dengan David Gordon Galingging. 2. Paton Pandapotan Ari Parulian Hutajulu, menikah dengan Lea Angelin Boru Simanjuntak. 3. Patricia Dame Boru Hutajulu, menikah dengan Tohom Simamora. 4. Patrick Patros Saro Hutajulu, menikah dengan Dela Patricia Mandiro. Tanggal ditabiskan menjadi situa 4 Desember 1994 di HKBP Pasar Minggu, tanggal pensiun selaku situa tanggal 25 April 2021 di HKBP Pasar Minggu. Pelayanan sebagai situa 1. Situa di wilayah 5 dari tanggal 4 Desember 1994 sampai dengan 25 April 2021. Panitia Pesta Gotilon dari tahun 1994 sampai dengan 2019. 3.
kerohanian di Punguan Ina tahun 1994 sampai dengan 1996. 4. Anggota Dewan Diakonia tahun 1994 sampai dengan 1998. 5. Ketua Seksi Paropuan tahun 2000 sampai dengan 2002. 6. Anggota Dewan Koinonia 2008 sampai dengan 2012. 7. Anggota Parartaon 2012 sampai dengan 2016. 8. Ketua Urusan Rumah Tangga 2013 sampai dengan 2014. 9. Anggota Dewan Diakonia 2016 sampai dengan 2020. 10. Panitia Pesta Jubileum 2019-2021. Pelayanan jemaat lainnya. 1. Anggota KOR Ina Parari Kamis. 2. Song leader di tahun 1996. 3. Pernah mengajar kursus menjahit di Punguan Paropuan di tahun 2019. Demikianlah riwayat pelayanan. Alena posoni debata situ Adelpia buruna pitupulu. Merdongan pos ni roha di debata ama doh anakna Tuhan Yesus Kristus doh tod di porbadia. Hu paporhat hami mahamu laho pensiun. Di paso-paso Tuhan ta Yesus Kristus Raja ni huria ima pakku basio muna nasalilingon. Jalari raduti mahamu diaka ari-ari ni ngulumuna. Jala di parrohai mahamu madai hinauli nitikki diaka ari-ari sidalana muna dope tutikki naroon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Saya mau mangudepon ruas ini. Saat maita tumandok hata na parjolo panindangyon sian na pensiun inang situa Delpia boru na pitupulu pinasatma partikian tu inang. Puji-pujian dohot hamulateon ma di pasahat rohanami alabu hita di bagasan tikion ima di ari naung dibul huriata masa purnabakti bui hitaruk marminggu swaksoni nang akka dongan nami na di bagas nabi khususnya di wilayah 5 di amang padita nami do ina padita nami do di akka dongan parhalado nang dongan calo situa swaksoni akamu na tua nami saluna dohot akka nakon nami na po sobulung dohot hita saluhut na napungudison mauliate ma dito hatta di siala holan alani padongan yon na do boy sahat ulaw ni parhalado ni hula kami anggo siak kadiryon nami ula-ula na matolpang dohami nagok hahurangan jalan nagok hagaleon alai ala di parar tuhat tama jala di bagasan pos ni roha di parbohali di parsuruan nai gabi di bagasa pakirimon nabui ulaon ni Tuhani 20 on of taum matutu daung di parar tuhatta iba songon ula-ula na met duriata HKBP Pasar Mingguan tutu pasti do adong akahagalion hahurangan jala soksoni naktuak kadongan nami nasa parsaoran di parhaladon songon akka pangulaw ta doton
doon nami do minta maaf pami dia kahurangan ni nadengganima paingot-ingot tamu khususnya wilayah 5 tuaka na tua-tua nami di bagasan haposod do tutuki di parar tuhata hami alai alania kapanugunuguon ni na tua-tua nami siat wilayah 5 gabi bergugu hami tong do tamyang nasida mangulahon alani pangidon nami do gomos nadengganima ingot tamu jala mulutuk pe adong aka hurangan alai ra adong do tunggeleng manautik nadenggan dia ke pangulau ni tamyako kamu ma tatangyakom ma idonak tangyaku asa di pasu-pasu Tuhani na met-meti nagabi patuguhon hapar siyaon nyaka kita terlebih di wilayah 5 jala di leon di hita nang Haipason di leon nang Lasniro Hatoktong alani suaksoni naktuaka yanakoku tong domadok mauliatiaw di bagasan tiki geleng-geleng dopehamu dina dipilih tuhata au sadaina siat tonga-tonga ni keluargata alai hui rasaho di dunga muna nang tu amata nakso di nasida na mendukung au selama 26 tahun amat tahu dah julu na soboi rap ala hurang Haipason nakin nang merhubas dua sida amang nang duhut alai alani Haipason di dokter undang mapala alani idon nang pangidon nami tangyak kamu asang giat lam tuhai pasta amanta diamu amanami inanami duhut akadonga perhaladu nang akadongan calo situ ape say tangyang masih tangyang mahita nadengganima tapeyop sa ito di perbadiaima namangko hirohata asa tarida siya kita ruar akka parbinitodi na mabayan hasangapon dito hata nautik penahulahami nagudang hagalioni sa ito hata na marari na tau gabi puji-puji di bana Lasniroha nang dihita huria gabi pasar minggu nang akadong ako parhalado butima mauliate. Paduahon mandok hatama sahalak sian ruas ni huria. Dihita sa luhut na ruas ni HKBP Pasar Minggu na madohoti permingguan arian saunari do dia kadongata na di bagas tabi na minguton live streaming di sonau jongjong mewakili ruas ni HKBP Pasar Minggu terlebih Mei ruas ni wilayah 5 Pasar Minggu ima na sinituan ni inang nabaru tapawara nakin siapa siyono perjuli meta tutu madok melati tutu hata ada leon asinirhana hita bui pajupak sadario di parmingguonon mardumu Mei na di pamasa hurata pawarhatan inang situ Adelphia na 70 na pasyun mulai sadarion
naboto kami sa sitong na mapatsuni nangon di bulan Desember na salpo. Alay alam masuk gue tatu kegiatan ni jubileum 50 tahun HKBP gabi ditunda mai inangon gabi sonari ma paciun. Sadario son natabikin akinga dijami tadot di tikting ya sonari minggu jubilate marlas niroha. Jadi nang jadi tiki alam marjubileum sonari marjubilate mahita. Marjubilate kita mingguan las marjubilate manang inang situa borna 70. Jala matsai pasdo minggu sadarion dohot minggu ta sadoron ima minggu jumlate dohot topik nanakingan manusup tema mengului perseruan ni Tuhani matsai semakian jami tahun tu inangon jala ipatakas musen nakingan di jami tani amak padita na so dia do sabutullah hasit tuau ni jala matsai semamu tu inangon. Jadi mardum itu sing alam mewakili Huriau dot mewakili wilayah 5 parjuru pasatuku bamula tema dinang di sude parlamuna di wilayah 5 do di HKBP Pasar Minggon nakingan nunga ditaringoti manang di pajawasar akka ahanan ulamuna dikisit tuhamu nasaliling 26 tahun luar biasa teh luar biasa deh karena dangarong imbalan na kalau ngerohani Tuhan itu anggo secara materi dangarong imbalan ni tu situa jadi mulate madihamu di sudi pabanan muna tu riaun saote nane pasato ku tuhamuna ia kami wilayah 5 Pasar Minggu torsepiga kami na torsepigaun gudangan nama tua jalan nama tua pe manak pigaun mabal betul pabuhan muse las warkipas muse jinak kolan amang huta juru na warkipas torok baham na warkipas jadi mulai pertanyaan otik dohami jadi macam barak do dula inang borda pitupulon di wilayah 5 di nasi kedan nasongani hape kun ulahonon nami hasit tuani na jolo arang do dohot inang nyonya utahayan bursihan madongani inang burna pitupulon alai ngaparjoloi pensiun jadi tinggal main nangon salakna macilileng ko iluluhami isip nagabe manorcon hasitoni nangon alai ba macebarak de tuhami alan kida sinakingani do takaruas na posape otigu hami jala urang gotong itu gihon asa ulu gabi situa umur adunak kami mengalami periksa dokter daripada mengalami situa HP ima barak naham sanari iso naronggo dongan nami ruas anggo panggilan anaknya mata situ orang asara di mamate menabe situa nang son maca borat mengalami situa narok sanari calo situa ma inang boru manurung bumelate madinang boru manurung ala uluhamu gabi calo situa basa dinggam matar mengut jadi kamu inang nami warna 70 dot tusude keluarga na dot saunari menguton acaron saya tuhat teman dongan hamu do keluarga dilo dihamu kahai pasetar na menghut dilo nak kanari kok dingul syapari jadi ngul syapari mace bilang gom ila tuhat tamai terdobi tu amang huta julu na saunari horakipas tarung setepatu-patuhani asa dilion diamangi hai pason sabuh kita muse diakan menghut marpungu dope di pertanyaan nang diakan asing jadi panggilan nami tuhita turason arason ini makidan nami ba tengah kok kamu wilayah nami on alana sonda patar laki macai barat kedan san anggumene panggilan ba mungkin saya cara merger so nandok kena maksud laki mungkin silang ada si pikiran main harus usul lam sen najulu atik BH sabui akan oposon tong lasrohana merhaka bipon
rari kok do nomor hata batak ya deh. Mungkin ala sobota hata batak gabe orang ringkas ro tu HKBP pun lakpegar HKBP. Jadi ngam sapu marpori bena juru mengusulkan naseban marhata batak ada dangarong namanang yon apa boleh buat. Jadi imajo na taparsahat kami inang do tu sidih kita son hamu pangulan nuranam paditanami do takasit tua basit bolo atabigin akingan basit turun main nangon. Mulu bui turu hamon luar biasa. Jadi imajo na buat terpasat kami so dia pe na pasat kami be halat coni nang mate inang berna bitu pulu mat saya warak betu kami itadi kon inang hasitua ni ale rok nakingan hamu situa dangarong peciun situa hasitua udah situa pada alang gua hasitua ni dak paciun bahasa unang gabe ngoro peramun anon perhatiamuna tu wilayah ta ala nong paciu kamu ale pasraku di sehari-hari ni nangon luar biasa do isi do ringkas na isi do berjuna isi do teman. Jadi mulai tema di tasalui ada di kamu tikiau mewakili wilayah 5 do mewakili ruas HKBP Pasar Minggu. Mulai tema di Toata, Butima. Patuluhun mandok hatama sian wakil ni Parhalado Laos Pasaton Cendramata. Binasat. Shalom. Nahu parsanga pihami amang padita resort padita sobok simajuntak nahu parsanga pihami amang padita mati arsitorus nahu parsanga pihami inang padita Rospita Boru si Hombing nahu parsanga pihami ruas ni HKBP Pasar Minggu na adong di bagas garejaon dohot saluhut na tahe na manghuton sian live streaming nahu parsanga pihami amang Parhalado dohot inang Parhalado dohot sude calon situa nahu parsanga pihami sude keluargani inang Delpi dohot amang Hutajulu mandok mauliate mahita parjolo tuamat tapardenggan basai di siala bisa boy hita di bagasan sadarion ro tu garejaon imana mamuji tu hata jalan nalau paborhaton inang situa Delpi Boru Napitu Pulu. Adapun keberadaan saya di depan ini mewakili situa songon dan dijahahon ni dongan nami naking na sepakat dohami ima di Parhalado Pasar Minggu dohot calon situa isema nalau pensiun berikutnya ima nama dokon hata. Jadi itu kesepakatan kami. Ya. Sahat manuaeng tiki inang Delpi situa Delpi Boru Napitu Pulu 26 tahun yang lalu inang menerima tohonan di garejata ima garejata tiki met dope sahat tu sadarion di pasu-pasu Tuhan didongani Tuhan inang sude mangula di porlak ni tuhatai jala di lehod do di inang hahi pason doho denggas sude mardalan di ulahon inang dangadong hurang manengaha dang alani gogoni hitainang alani pasu ni Tuhanido tuhita jala inspirasi do hami di hami inang tarlumobi di hami situa inang di perpakaian di sude mulai sian rambut sahat tu pakaian dohot tu pakatayon sitiruom mahoinang di hami jalahoma inang parpudi diangkatamu na pensiun di soddo pe akadongamu deba na boy do pero marminggu tung macai lungun situtudo rohainang molo marpisah
alai tikinama di bagasan arina denggan naulion borhatma di paborhat gerejata pensiun inang sian perhaladon alai pensiun inang ima di tikihita sermon di hari Rabu doho makobasi di parmingguon anggo marminggu totop dohita rapak inang di bagasan garejaon ubereng sanaking inang macai marilu-ilu ilu lasni roha mainang jala songonido nang hami macai lungun hia dorohanami nang dina mekel hita dina marcarita hita dina jurhat hita di garejata sambil mangulahon ulaon ni huriata mauliate mata dok tutuhan ala boi sahat di ulainang doho denggan toho nami tangyakok kami nang asa boi hami museng songon inang jalagabe jolma sitiruon moloro inang tukumpulan nami dang pola di tegor inang hami tentang pakaian nami dohot rambut nami tapi holan ibereng hami sian penampilan ni inang hami sudah dohot terbagi ima manghihuton aka nabina ni inang nadenggan mau lihat mata dok tutuhan songoni tu keluarga na mangalean waktuna mendukung inang situa delpi na mangulahon ulaon ni tuhata diporla ni tuhani tarlumobi diamang na tinggal di Jabu mungkin menonton sian live streaming mau lihat amang hubereng sadiri do amang mulu adong ulau ni nangon di namar habot ni roha maneng namar sahid do amang manghiuton alai alani hagalion ni daging dang boy amang dohot di bagasa sadarion tak ada gading yang tak retak inang sebaik apapun kami pasti ada kekurangan dan kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi kalau ada kata-kata kami yang salah baik itu dalam perangai dalam perkataan jumolo mahami mangido maaf sai ditabai Tuhan mahahi pason di inang dina mangula na melanjutkan kehidupan dohot dina mangurus amata na gale topat daging na sai diramoti tuhatama sude dohot akka pinoparmu jala dapot mudo sude ala di ulah kodo tohonan mi dohot denggan mau liate tuak kadongan majelis perbendaraan isommaita isopiti songoni nang tu amang perdita do inang rakmaita son dang dihamu amanami inanami do naposobulung ruas ni huriatta na yaolongi hami alanga adong songon iya tuhok kami di perhalado muladong na pensiun molo 10 tahun mangula dope 10 tahun manang na holas sa tao pe habi tor jumolo manang na 10 tahun mangula pensiun adong do hira cendramata ya tuhon bersama don 10 gram molo di 10 tahun 20 tahun mangula adong 15 gram hira songo cendramata molo 20 tahun tugijang manang na 20 tahun lo bisa dia pe 20 gram ma songo cendramata hita pasahat hami hola perwakilan do sian perhala do sian ruas do sudion sian hita ruas don nama dok tu akana pensiun akana sahat diula tohonanna madok mauliate hita sian ruas ala tu akana pensiun da perjol pensiun sahat diula tohonan nai mangula pelayanan di huriatta di pasar mingguon imajo tu akahamu amanami inanami dohot na poso na dohot di son songoy nang naijabu jadi sauti ngay na matabahan nami inang
Delphi boru na 70 ido na itaturhon na salilingon nga pensiun nga ijamitan niya mang padita resok penaki nga jelas baru pangulon ninang songoni nakisian ruas wilayah 5 nga jelas nakidipata orang songoni nang kesaksian sian wilayah suak songoni nak sian dongan mundongan yala inak situa siak kami perwakilan nakin nga jelas be ipasaha sudi ba imatutu margogo mainang alai badang na itorso inang maco di pelayanan holan sian secara organisasi do alai dokon ono 5 tahun ikut pensiun secara organisasi di alai terus ma inang mengulahun pelayanan ini terlebih memudu-mudu wilayah 5 nakin na dokon dangarong dope situa calo situa dope harapan nami memang ngeliling inang ditadahami hanai isaksihon kesaksian sian wilayah sian dongan situa nak songoni sian amak padita naking ngajala sidokon baru dope amangi mamereng inang nga tunggorak kesan na sitiruon inang suak songoni manang hami akan poso sayang giat bui tiru hami sia sude ahana diulan inang baik sian pangalaka sia pakatayon songono sian akka sude akka pahianon naking sude ipatorang terlebih ma sian pangulon minang di pelayanan ini jadi saunari omma na boy si pasahaton sian huriatta o perwakilan do hami son ala saunari hami songon majelis pembendaharaan jadi hami ma na pasahaton merdok kata tu inang jala ala sesuai pangiduan ninang kalung alai anak na salib berosan salib jadi isondo inang rospita inak padita dan mungkin ama pasatonon ate amang sitorus ate amak padita sitorus inang ma na pasahaton Jomma songo cendramati ate inang ate sa mata bitu amang anon dak pas lepas jadi ngai CSK ni ondo surakna ale sotong itu rijuali nang dah ate bolo si lihat waka arumainan non ate nang dah asarok bereng-berengon ya ini mah jo siak kami mau lihat mah dihita sude oras ya anda rakso mare dehita kamangenang sautik mara ala donggo nakik panidangion sian na pensiun do sian ruas wilayah 5 ala holan nalirling manuai ngadong siani inang buru manurung ala ni tu sudi ruas wilayah 5 kamanginang adong go situa muna ima na perzulu sudi situa ni huriawan aholan na berbagi tugas di wilayah nabima makubasi naboho halani inang dilpi badahonok kudo tong mazoli arroham nakpe nok pensiun bau nak sape borhak nian tu nadumenggan na iban wagi jangi dangarongan no situa rapok murope muse rak mahita mempergumulkani sonorohi adong go pepiga wilayah naholan sada-sada noang dan mungkin di kota na riburon so mungkin adong nanggo 2-3 halak mengendalikan pelayanan di Ganup
wilayah alani batong ma tugu-tugu hamu ruastai dongani hamu dia kapar saoran lumbubi salo situ nang guru manurung na baru dupe nasida tuhat taima madongan hita dia ka siho basata alani tatutuk maparminggota kamanginang marede hita nomor 757 ya sada zongjong mahita saluhna. Perdalam Yesus di jalurku, walang di tanganmu manogua, nang mingoluku hodo sombaoku, tung sonang mardalam rapona. Ali di bata amanami na di banua gijang horo haroroan ni saluhut si lehon nadingkan doho nasa uli basa na mau diutus hupasat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabiwat na hutsus di zulum paso may jala ramoti asa ho parasyak kami pilihanon patibulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion uhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami salam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amen. Manami dari banua gijang sai binorbadia magwarmo sai Roma harazaumo sai sauk malomo ni roham di banua tongon songon dari banua gijang leom matu hami sadarion hanguluan siapari sisa madosa nami songopanesa nami di dosa nidungan namar dosa tu hami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Sadame jalo pahamuma pasu-pasu sian tuhatta di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sayasi marohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho
Jala di pasaorhom madamena tu todim. Iya, jadi tapasahak ma salam sehat congsong matu Zulu inang situ adelpi boy ma didampingi akayanakon keluarga tu Zulu ma inang asa pasatame salam sehat. Iya. Iya. Ya, doa perwakilan Dewan doa nasing nai, dong do ramah tamah ditoro.